Doctora Sofía Leiva, al referirnos del bruxismo, para poder entender qué es el bruxismo. El bruxismo es una patología, digámosle así, que estamos viendo mucho. Hoy en día todos los pacientes lo veo mucho, muy seguido, porque para que lo entiendan ustedes, es el apretamiento de nuestros dientes con una fuerza muscular muy fuerte, que lo podemos dividir en un apretamiento o un rechinamiento de los dientes, que también se da generalmente a la noche. Hoy en día, ¿por qué te digo que lo vemos cada vez más? Porque hay varios estudios que en la actualidad nos están diciendo que el bruxismo se debe casi en un 90%, te diría, al estrés. ¿Esto se da en algún factor etario en particular? Generalmente se da entre los 20 en adelante. Pero sí puede ser muy bajo o muy crónico, ¿sí? Clínicamente lo vemos mucho en pacientes quizás ya más de los 50, en boca muy marcado, porque hay muchos desgastes dentarios, mucho dolor de cabeza, mucha alteración en los músculos que están muy grandes. De hecho, hasta físicamente el paciente, cuando empezamos a tratar el bruxismo, se ve una diferencia. ¿Cuál sería el tratamiento? Hay distintos tratamientos de acuerdo al grado de bruxismo, ¿sí? Porque como te digo, puede ser bajo o puede ser muy alto. Hoy en día hay varias terapias. La primera, la principal, es una placa de relajación. Como bien lo dice su nombre, relaja al músculo que está involucrado en esta patología o en este proceso, ¿sí? Que es el músculo macetero. De hecho, si nosotros mordemos, vemos que este músculo es un músculo que se pone con fuerza, que se pone tenso. Ese músculo, lo que busca la placa de relajación, que tiene una información muy importante, es colocamos en la boca, mordemos en esta placa, que es un plano recto, y de esta manera trata de relajar este músculo, que es el músculo macetero, y a su vez relaja la articulación temporomandibular, que también forma parte en este proceso de bruxismo. ¿Esta placa es personalizada para cada paciente? Por supuesto, cada paciente tiene que venir a hacerse, se toma una impresión de sus dientes, se toma registro de sus mordidas, se hace todo un encerado con ciertos movimientos para que esté perfecta la placa. Este es uno de los tratamientos más conocidos, pero también hay otros tratamientos más avanzados. Sí, hoy en día yo hago mucho hincapié al paciente bruxómano de mucho tiempo, el que ya está más crónico y el más agravado, que se da mucho en los jóvenes, es increíble, y más en el hombre que en la mujer, que estoy tratando mucho, que es la toxina botulínica. Como el paciente lo conoce, como la audiencia lo conoce, que es el famoso Botox, ¿sí? La toxina botulínica se aplica mucho porque ¿qué es lo que hace esta toxina? Relaja el músculo. Entonces, al relajar ese músculo ya no tenemos esa fuerza para hacerlo, para morder tanto, porque este músculo, que es el encargado de esa fuerza para bruxar, está relajado. Y es fabuloso, dura de 6 a 10 meses y el paciente siente una relajación, Gaby, que no te lo explico. De hecho, apenas empieza a actuar la toxina botulínica, se ve el dolor de cabeza, se ve el dolor de articulaciones, se ve el dolor de nuca, se ve el dolor de espalda. Es un cambio radical en el paciente.